Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Luz, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Naapalak, kadagiti makitak, agatangen ti kaarubak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Luz, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Oh, ato iti sweldo, bakit? Makamu ka namang i-budget, aging ga iti sumaro naman na sweldo. Sapay nagrigat agi budget iti kwarta. Oh, apay anak ko naman narigat. Sigud met nga umdas ti sweldo nga agpaay kada tayo. Matumot amin na nagagatangan. Pati asin, ngiminan. Tay sigud ang magatang asa nga 10 pesos ita store, 20 pesos itan. Ayan niya kamantan bakit? Para asin lang, nagadupay a reklamo. Basta, nagkurang ti sweldo nga aging gat sumaro no a sweldo. Saan ka mas daaw? Isungarod ako na nga i-budget mo. Tapno saan nga agkurang. Tawanan tinamnamag a pangalaak. No diti sumaro naman a sweldo. Anadan nyo apagkatan ha? Ang mga numaybatan nyo. Ay na, nagdakgal mo tanday taginatang mo aref, Nora. Sige. Manungay day ta. 15 mil. Nadadaol mo kami ng Jerif me. Sa bagay, manungamin atawon nga inus-usar me. Apay, ada ka di planom agumatang. Kaya't ko kung mga rodmat. Ay, kagumatang kamatan ah. Sige, taibagak to iti asawa. Lakay, kaya't ko kumamot ti gumatang iti baro aref tayo. Nagbasit namin day taref tayo. Agreklamo ka akurang ti sweldo. Ita, kaya't mo ti gumatang iti ref. Ano sampay laeng ka di taref tayo, tamabalin pay met. Basta, siyak ti mga remedyo, lakay. Kaya't ko ti gumatang iti baro aref. Ipilit mo manen ti kayat mo. No agkurang ti sweldo nga agpaay ka da tayo, agreklamo ka manen. Ala, makamu ka, no anya ti kayat mo nga ramidan. Wen ko naklangarudon. Basta, siyak ti makaammo. Imayak ading ko, tanaam mo kang agpapautang ka kano. Mano ka dito utang manang? 20,000 ko man mabalin. O sige, ngum adda pirma ama. Kun binigat ka nga aghunog. Saan ka nga mapanidya balay mi ha? Saklatan ti umaya binigat dito eh. O sige, ngum no di ka mauray nga umayag bayad. Siyak ti mapanidya balay yung. Wen, basta umayak nga umay dito eh. Isang uray saan kan nga umay di balay. O sige, mabiit laang nga rod taalaag ti kwarta. Kan ti pirmaam. Lakay, kitaam to'y baro aref ang ginatang ko. Saan ka di nagpintas? Napimpintas pa'y daytoy ngam tay ginatang ni Nora aref da. Basta di nakpagproblemaen, no agkurang ti budget tayo ha. Wen, saan ka di madanagan, tasyak ti makaam mo? Mano ti pinanggatang mo iti dayta ref? Saan mo nadamagan pa'y? Mabitlaang agidasara kon. Hitayak pa'y nakaluto ko. Anya nga itinluto masidaen. Adobo asitaw. Anya? Adda nga agpaiso na pintas aref mo. Ngam pagsidaan nakmat iti puro nateng. Anusam ka din, lakay. Nora, barbaron samot ay ta cellphone mo. When man? Regalo nila kay ko, hindi nag-birthday ak. Kinay kayat kon nga regaluan nak iti cellphone. Ngam ti aghandaak. Imbag ka pa'y, adda baro a cellphone mo. Kat agpagatang kamot aka nila kay mo. Wan man nga paiso. Kadaanan nga minan ka to'y cellphone ko. Ngam no mabalin mo pa'y mat nga usaran, di ano sampay. Imanugot aklaang ngay katangan nak nila kay ko. Tapno ada usarak apang picture kadagiti online nga ilaklako. Ay, kayat ko talaga ti maadaan iti baro a cellphone. Ay kat adalatakan ka no kayat mo ti maadaan iti baro a cellphone. Manungay mo ti pananggatang nila kay mo iti dayta a cellphone. 20,000 ka no. Ay, nagninagayam. Wen nga rod, iso ano siya, naawan matlaang nasisita apangusaram iti nangina a cellphone.
Ano sa mun ati lalakain laeng a cellphone? Saan ang agpaabak ka ni Nora? Di kayat na siguro. Iso lang ti adanginginan a cellphone na. Iso kasi ti magbaga na. Gaputa da online business na. Isulatan ti adakarbangan na nga ag cellphone itinangina. Saan na mabalin? Ay, anya nga tati aramida kaya. Tapno maadaanak mo't itinapinta sa cellphone. Amukon. Panayunak latan ka ni Just de utang ko kinkwana. Mapan ko kasarita itamot laeng. Ay saan ang mabalin, amanang? Saan mo pa'y anabayadan tiim mo na nga inalam? Alan aadin ko. Agbayad akmot kat. Agsusweldo mo't nilakay ko. Adamot pangalaki ti pagbayad ko. Pautangan nakmanan iti 20,000. O sige, kastoy nga rin ti aramiden tamanang. No kayat mo pa'y ti umutang. Ti utangam at 20,000. Pagbayad mo iti balance mo. Itiim mo na nga utang mo. Kat ti agbati, iso ti utangam. Manungay nga rin ti agbati iti utangak at 20,000 no kas pangarigan. 10,000 laangan at mabati iti 20K nga utangam. Ay, kurang day taa. 20,000 ko mga rin ti masapul ko. Nayunak nga rin iti 10,000 pa iti utangak. Ang balinan at 30K ti utang mo. No agpanayon ka pa iti 10K. Wen, saan abali ta agbayad akmat? Laglagi pa manang saan ka pinilit? Sikat tinang pilit kanya. Wen, danag mun aya. Ay na, nagpintas mo ti camera to'y cellphone na ginatang ko. Talaga pa pintasan na kiti husto. Saan ko nga ipakpakita kanila kay ko daytoy? Ta sigurado a pagungtan nakmanan. Oh, bakit? Saan ka pa nakaluto? Mabisina kon. Sige lakay ta, agidasara kon. Nakaluto akon Anya nga iti sidan nga nilutom. Anya pa'y ngay, natang manan ta isumat ti umanayan di sweldom. Makadlawa kon manun abulan apasig anatang ti ipaspasidam kanyak. Anya nga iti bigsak nga agtrabaho no kasta? Saan ka din nga agreklamo lakay? Nagrigat ti agi budget. Madinsan ti kastoy nga aramidam. Ne, anya dagita awit mo asimbang pot lakay? Siya akong tinagpalingke. Ikan kas kada karni dagita. Ala, isimpamon di taref. Tapno makargaan mamot deta ginatang mo aref. Sipod ginatang mo deta? Saan pa'y anakargaan iti karni ken lamas? Kwa lakay. Di mo sweldom ita? Ayan na nga itay sweldom. Abay, pangusarami ti kwarta. Ibagam na da ka sa pulam dito yung unig ti balay, tasak ti gumatang. Saan kun nga ipaigam kan ka ti sweldok, tipidin nakmat. Ha? Sakti agtrab-trabaho, ngam di nakpay mapakan itinaimas. Anya? Kasano ata da ito yun? Pangala akon nga ititinag ko iti utang ko kanidjas. Manon nga daw ajak nakabayad. Manang Luz, umayak man. Manang, ada ka di? Nanang, saan nyo kadi amang mangagday, Jay? Ko anak, si kaman laangan ti mapan makisaong. Ibaga mga awanak, ibaga mga adanapanak. Tapay ngay lamangan nyo. Ada ka di basulyo? San man at hila ibagbagam, mapan mo kitin kasarita. Basta ibagam nga awanak. Sige man langan. Oh, anya timbaga na. Dinamag na no ayan nyo. Kat, anya nga timbagam. Imbagak ngawan kayo. Kut kinunana. Ngayon tun sumangpat kayo kano. Mapan kayo jay balayda. Kasta ka di? Apay ka di asap sa pulan na kayo, nanang. Anya ti basulyo. Awan, saan ka man adamag-adamag? Kan saan mo nga ibagbaga kan itatang mo nga imay ni Just dito balay, ha? Wan, nanang. Oh, apay adi ka matlagrubwatan ama pa nagtrabaho, lakay? Day off ko ita. Kasta ka di? Ay, kasanungatan no umay ni Just. Oh, ada ka di bagbagam?
Ape, akasla di ka makaid na. Ha? Ay, awan, lakay. Manang Luz, umayak man. Ni just data. Sige, tamapan ko sa batan. Anya? Ape, sa batam. Padanunam dito'y balay. Ang mga nuad da importante nga ibagana. Jas, ading ko. Dumanon ka. Ay, imbag tanaranaan kayo nga agasawa, manong. Ilamlam mga anak namin ti asawam. Nagkariidi imutang, abinigat nga umay ijay balay nga agbayad. Ngam ita, saan matan nga umay? Anya? Ada utang kan ni bakit ko? Kasta nga agpaiso, manong. Ala. Tangay jak amo nga da utang ni bakit ko ken ka. Doa kayon nga agsarita. Sanda kay ramraman dita. Sige. Panawan kayon dito salas. Madimot ati kastang aramid mo, manang. Sika tinagpilit nga may imutang. Kinunam abinigat ka nga aghulog. Ita, di kamot maurayan nga umay aghulog. Pasensya ka lako man, Jas. Saan ka madanagan? Agdiskitara kiti pagbayad ko. Saan nga minan nga ipapaigam nila kay ko ti sweldo na kanyak? Rumbang laang agbayad ka, manang. Naglawag mo ti saritaan. Itataag singirak. Di na kumamot likliklikan, Makisao ka kumaitinasayaan. Uwan ading ko. Saan ka madanagan tagbayadak? Urayom laeng. Lakay, pangasim ka di at atulungan na kamang bayad iti utang ko. Awan mo't amok a pangalaak. Ay, ket makamu ka mang remedyo iti pagbayad mo, Di nakiramraman. Di mo amo tiriga at agbirok iti kwarta, Kaya't mo ka di amabaludak no saan ka makabayad. O di ka rum iti pagbaludan ti utang mo. Saan na bale? Tasaan mo't atong palbiag ti sintinsyam no kas pangarigan. Anyamot daytan nga ibagbagam. Awan ka di ti asim kanyak nga asawam. Ket siya nga asawam, kinasya na ka di. Sakbay ko mga imutang ka, pinanunot mo kuman, no adda ibayad mo. Mapan ka makitangdan, tapno adda pagbayad mo iti utang mo. Tapno amumat atirigat ti agtrabaho. Total, awan mater aramidam dito'y balay. Dakkal matan ti anak ta. Adda kamot dito'y amakigapgapas, anak. Apayan? Saan kamot asigod nga umay makitangtangdan? Kuwang amin tatang. Saan nga ipapaigam kanyak ni Adam ti sweldo na? Apay ngay? Basol ko amin tatang. Ay, Ada utang ko. Kat di na kayat ati sweldo na ti bayad ko. apay inan ano mayati inutang mo? Kuwa. Inggatang ko iti ref kun cellphone. Anya, dahit tati nangigatangam iti inutang mo. Ay, unay kamutan. Di ka lang nagpampanunot, mate. Agbirbiro kak nga ro diti pangilakwak iti cellphone na ginatang ko. Ngamawan mo't gumatang. Nangina ka no. Ay, ala ka anusam ti makitang dantap no ada pagbayan mo. Ay, unusan di makitungtong ka iti imutangam. At ti cellphone lang ti ibayad mo. Oh. Jas, umayak ko mamanan makisao ading ko. Daytoy pala ang ti maitad ko, ta isulaang mo tinabiro ka kita nga aldaw. Kan makisao ako maano mabalin, to'y cellphone lang ang ti ibayad ko iti daddo mga utang ko. Oh, ado'y ti resibo, kabarbaro pa'y dayta, tadyak unay inususar. Ay, unay kakit ngaminan ayamanang, nagpilit kan tumak ngamin. Maala, umanugot aklatan, tapno basit lang ang ti bayadam. Amangan no saan nakpay amabayadan. Ad-addan nga awan maganap ko. Agi amanak tayo manugot ka, Jas. Saan munton nga ululitan ti umutang, manang? No awan pagbayad mo. Nabayada kong ti utang ko kini Jas, Mr. Lonely. Nga maging gaita, saan pala nga ipapaigam nila kay ko ti sweldo na kanyak. Isu ana sursurok mati dumiskarte, tapno maadaan nakitibukod ko akwarta. Ngem ti importante, iso amin ti aggastos, iti masapsapol mi, iti balay. To'y pagayam mo, Luz. Agyaman iti daytoy apakasarita ang pagayam, Luz. Kati makunak, saan mo amaliklikan ti umutang? Nang runa,
no emergency apakasapulan. Ngam no umutang ka kat busbusam iti awan ka askan na abanag, daytan ti sana nasayaat. Ala, agurnong kakit di, tanasaysayaat matlaang tay adabukod mo akwarta, tapno saan ka amang namnamalatan iti asawam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Luz. Manipod probinsya ti La Union, tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti madireksyon, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.